ngakhum zangda seihā sāi, kakhanang kachot pemting hai, sākhangathabingli seihā sālu chi, manglāna sāngai kaphasāna mara. Avā, Avā da seihā sāi, Gethsemane yāmguili chara tāda, tengkot hi khuithuimihaolu, kha na kaphaning eina vāmilu chi. Ili mikahai tuiphamna Tuizā 14, akhum 23, Lukwui akhum 23, tuizā 34. Jishuna hānga, Avā, athumli pheomilu, athumna khi kasā khala da matheimana. Pheokhami maramlina. Khipāli pheomilu kajikhala, ana Jishu Khristana cross eina yangkatā atam tharan chili khipāli pheomilu jida. Rimeithuida Bible wui text eina yangakha pheomilu kajipava Rome wui shipaibing chili pheomilu kajina. Rimeithuida athumli kajiya Rome wui shipaibingna kahāngna. Kakhaneli awui sākhangatha, ali ngasora jihailaga, kha ali tukkhui kahai chili yāmkahaibing, chibing chili pheomilu kajina. Kakathumbingliya Jihudiwui kathānabing, ali cross li shaothatlu da hāngkahaibing chili pheomilu kajina. Khamatiliya ithum saikorali pheomilu kajina. Tui chi munlai eina pākha matakhak akha lei. Avā, athumli pheomilu. Jishuna mahāngda, ina nathumli pheomihaira da mahāng. Kha Avā, athumli pheomilu da hāng. Jishuwui mirinli awui ana pheokhami kachungkha leihaira, morei kasā mibingli yang. Kha cross tungli leida khalei atam tharan chili ana ina pheomihaira da mahāngmana. Kha Avā, nana athumli pheomilu da hānga. Jishu Khristana mapheomi kharar maningmana. Kha ana ithumli pāra mida khaleina. Na ina theiya, pheokhami hi mapaimada. Marakakhali ili sāzuk ngasakkahaipa, wukhanang ngasakkahaipa chi iwui ningli i pheomihaira da phaning. Kha awui azak theikhaleoda i malung chi khaung, khaung. As i mapheomiranglumo kaji hi ithumli rāshok, rāshok jida. Pheokhami hi mapaimana, ithumwui pangshapna maningmana. Chieina Jishuna hāngda khaleipava, pheokhami pangshap hi poki jiakha Avāvawui eina polu kajina yang. Jishuna mapheomirarmada Avā pheomilu kaji maningmako, Avā pheomirara. Kha ithumwui vang, ithumna pheokhami pangshap hi malei, ithumli maleithuakha ishāvāli polu. Pangshap chi awui eina rai kajina. Hi chukmajālu ithumwui mirinli. Nana mi akhali pheomihaila jiakha mapheomira kachungkha leipapama. Kha Varivarali ithumna khukti zangda pokha ana pheomira. Pheomi khavāwui pangshap chi Varivarali leiya, pokhuilu kajina. Pheokhami kaji hiya, apāngli thāda, hithāda poksinglaga khalā shokkahai kaji kakhalat akhana, pheokhami kakhalat chungkha lei yang. Kha apāngli ya hithāda poksinghailaga khalā shokkahai, hili pheokhami kahona. Apam kaikhali ya nayong hi tukra jiakha, kharawui nayong hi tukra jiakha, ithumwui nayong hi yupi hi ningchānglāka kaji, aruihon ithumna shongfali yupi tara mangda khalei jayang. Chithākha tukki kajipa china yupi chi shatlaga, akuishong chi shathailaga, akhur teokha, nayongwui pāng tara sangshap akhur akha sāsangmei. Chieina shongfa leihaora. Nayong china rālaga anganam chi yupi anganamna nganamhaora, alung chili yupi zangda khalei theilaga, ana shaiura da awui apāng chi yupi alung chili thurusangura. Chieina chikao chikaolaga awui apāngli thāda chikao khuira, chieina aruiya shaiura da ana hithāda singlaga shokra sāra. Kha akhur chi awui apāng himang zangkhavaiwui akhur kasemda, ana hithāda singngaikha mashokluipai jila, panhaila, yang. Chieina ali kharengbing kharā atam tharan chilila, ana awui yupi chi chān machongaithuida hithāda singpamhaida, mayāmpaithuda ali tukhui chi, ali thāda tukhuihaodala chi. Morei kaji hiya, thāda poksingda leida khalei hi khalāhaolu kajina, ya. Khalāakha ithumli khangaveng jirai jina. Morei chi ithumna thāda tuksingda leida khalei eina tangda ina mili maringkaphā malungvāt chi iwui wuklungli thāda tuksingda leida khalei eina tangda i hi moreiwui minai, moreiwui rao sāda leida khaleina. Chieina Chipee-na rālaga ili thāda tukhuipai kahaina. Pheomilu kajiva nana hithāda tuksingda khalei chi khalāhaolu. Nashāva nashāvali nana maringkaphā, ngasotnaoli maringkaphā, khongnaili maringkaphā chi, hithāda tuksing pamda khalei chi khalāhaolu. Nana mararkha Varivarali khalā kashapa pangshap chi polu. Chithākha chingri kahai chi rai kajina. Varivarava ithumli pheomi kahaina. Ithum katongli pheomi kahaina. Iya thāda iwui wuklungli ningkhamong akhala maleimana. Ina ashama teokha hāngda rāsāra, hili kaziphaida khalei ithum saikorali Varivarava pheomi kahaina. Chi pao khamathā akhana. Chieina Varivarana aja ithumli khayang atam tharan chili morei kaphungmi thāda matheimana, kha awui naongarābingli kathei thāda thei. Okathuili Bill Clinton wui pastor sākasā akha Tony Campolo da lei. Aruila ringphāda lei, a hi rarhaira. Ali thangkha mi akhana rāngahān chi, Jishu hi morei kaphunga phasā khayor shanaoli masamphanglāk khala da rāngahān chi. Chieina ana ai Bible li zanga. Jishu hi phasā khayor shanaoli samphanga chi Bible li zanga. Chieina ali rākhangahānva ana hānga chi, ai mazanglākmana. Bible li thāda mazanglākmana. Chieina Tony Campolo na Bible li hāshoklaga, nathumna pringungda leira, morei phunglāk kahai shanao china Phariseewui shimli Jishu pharāzāda leilaga thao neokhami chi, a hi phasā khayorvana da khui. Hi pai maningmala da Tony Campolo na hānga chi. Chieina mayarva china kahāngvana, ai, ithumwui mikyāngliya shanaopava chi phasā khayor sāsālapai, kha Jishuna khayang atam tharan chiliya ava, awui naongalāva akha da thei. Jishunava a hi phasā khayorva da matheimana, da kahāng. Khiwuivang da jiakha Jishuva pheomihaola, mapheomikha a hi khayorvana da thei jila. Kha Jishuva pheomihaokida ali inaongalāva da katheina, khayorva da makatheina. Chieina ali rākhangahānva china kahāngna. Jishuwui mirinli khayorvali a masamphanglākmana da. Kha chithāda logic wui tuina chang, chila kateokha thāda khamashungla kateokha zangda khaleina. Pheokhami, Varivarawui pangshap eina kharāna. Pheokhami hi ithumna mili maringphai khalā khaleolaga ithumwui mirinla khalāmi kahaina. Mirin haokaphok hi khalāmi kahai chieina haophoka kaji ithum mamalaiphalungra. Na eina ngasotnaobing ngarar ngasunglaga, mangasungluisa, makhararluisa jiakha pheokhamipa china solution chi khuikharāna. Nana pheomihaiakha solution china khuirākahaina. Nana mapheomirangakha solution chi makhuirāmiranga kaji mamalai kajina. Nathum Bible kapābing, lairik kapābingna, theology lairik kapābingna Chuck Colson kajiwui aming shāhaira. Chuck Colson hi American naona, awui ministry hi phātopli, prison ministry li specialize kasāna. Ana thangkha awui mibing thānlaga phātopli mili seihā vākasā atam tharan chili, ungwuira da kashok atam tharan chili mi akha vātsāhaowa ji. Chieina mi akha chi kachi vāhaola da phātop chili zangphālui jiya, mi chipa chieina phātopli leida khalei mi akha hi room chili khukti zanglaga seihā sāda leisai ji. Chieina Chuck Colson china malung vātlāk eina, na khisāda kashok atamli mashoklaga hili seihā sāpam jikhala. Nana hithākha naoda ithumli phātop hili marāngasakluimara da, da kharar chieina. Aruiwui seihā sāda khaleipa, awui ngasotnapa chieina jail li pamda khaleipa hi khararchan akha lei chila. Seihā sāmida khaleipa hi judge sākasā. Jail li pamda khaleipa hi thihaoki kaji, phasi sālaga thihaoki kaji, America li ya, arui electric wui chair li pamlaga thāda electric eina switch thikhangasakna yang, thihaoki kaji. Chieina awui ngasoda judge, ali Judge Brewer hoi. Judge Brewer na hānga ji. Ikato, thihaoki kaji mipa hi, ina judge sāda leilakha, ina hukum tākahai de. Na thihaolu kaji. Ina hukum tākahaina. Chiwui vang arui hi, ili pheomilu da ini hi seihā sāda khalei. Ana ili pheomihaira. Ini seihā sāda khalei. Da hāng. Pheokhamiwui pangshap. Pheokhamiwui ringkaphā. Ithumli Jishu Khristana Varivarana pheomi kahai hi, kathāda mathākhala jiakha hi chungjulo. Jishu Khristana ithumli mahāngde, na rida hāngphatlu, chiwui thili i krush li kāra kho, da mahāngde chithāda. Kha ithumna mahāngphatranglakha, awui krush li vākahaina. Ang? Ina hāngphatlu, chiwui thili ida pheomira kajipa hi hikathā hili conditional forgiveness hoi. Ithum theologian kaikhana chithāli shitkasang lei. Jishu Khristana pheokhami hi, nana mahāngphatranglakha leng tangda mapheomiranga kaji akha. Unconditional forgiveness kaji akha leilui. Kajipa chiya, nana mahāngphatranglakha, awui pheomikahai. Ina arui cross example kahāng chi. Ina, nana, ithumwui morei mahāngphatranglakha Jishu Khristava krush li ithumwui vang vāthisangmikahai de. Chi kayākha leikashi khamathākhala jidala. Nana mahāngphatranglakha, nana pheo, Jishu Khristana pheomikahai. Ithumna hili ringda leilaga kasā hi chāchā sāi. Kaikhana theida makaphā sāi, kaikhana matheida makaphā sāi. Kha Jishu Khristana pheomikahaina ithum saikorali. Ithumna arui sā kajipava, Jishu Khristana pheomikahai, ma iwui vang e, iwui vang lāka, i mayāhaira kaja, khuikasang chi chimangmei, kasak maleiluimana chili thāda chi. Ningshihaira da kahāng chi, chieina ithumwui manglā mirin, kala Good Friday wui kakhalat hi rāshok kajina. Amen. Ina Good Friday li ili atam miakha tui hi shichin sālāka. Ishāvā 19 years kazālakha, mathivā chaoranglakha, kathipet lei hunakha khararchan sāi. Ina ishāvāli hānga. Mirinli ning makatunwui khararchan kachungkha leisāra, kha ishāvā malaiserhaosa. Kala pheomisa da kahāng tharan ishāvāna mamatuipaimada kuikhanokkai. Ithum masamphangluimara jisi kachiva wukhanangpai kha samphangluishitra kaji hi Varivarana ithumli tuingashit sākahaina da ina ishāvāli hānga. Ishāvā thikahaiwui thili ishāvāna time to time ithum samphanglākralei, nashāvā eina i machutngarokrala da ili ishāvāna khararchan sāsā chi ina mai. Ishāvā ara almost 80 years kashungrāda lei. Kha chithāi chi sālala, hikathā shitkasangwui ningkhalum chi ishāvāwuilila leichinga kaji hi nathumli hāngngai. Jishuna krush tongli hāngkahai khanaowa tui shini chi Gospel of Luke li kathum samphangai. John wui eina kathum kala Matthew eina Mark wuili akha da samphangai. Kakhanea khanaowa tui chi Jishuna Luke 23 akhum 43li hithāda hāngai. Kachangkhat eina ina nali kahāngna, na aja ili ngasoda paradise li pamra da hāngai. Jishuwui khangachā tui matuili or tamkachitheili mahāngranglakha awui leishilāk kahaiya prefix phrase, "Verily I say unto thee," or "I tell you the truth," kachangkhat eina ina nali kahāngna da shitkachin hi Bible li ana amangna shichinai. Kala interestingly, New Testament li 76 times mention sāi. Kakhaneli the word paradise hila synonyms va kachungkha leiya, kha New Testament li kathum shimāng samphangai. Greek tui eina paradeisos, Hebrew katamnaobingna theira, Old Testament li gan da shichina, enclosure or park. Apam khamathā akha fencing or wall na kuinamhaida sākahaiya, safety sālāk kahaiya apam khamathā akha kajina. Kha the word paradise hi kachangkhat original pava ancient Persian tui eina derive sāi da hānga, paradisa, enclosure, park or garden. Synonyms kachungkha leiya, kazingram, for example, Varivarāwui wungram, Zion, kathara Jerusalem, kala Eden yamkui and et cetera kachungkha leiya, paradise wui synonyms. Jihudiwui kathānabingwui, kathānabingna sāda khalei pava, Jishu Khristali khaliyabingli shaothatrumakha, Jishulila awui shongran chi khaliyabingwui shongran eina ngaraichaida khuiranu da kaphaning kasāna. Kha yomnao or khaliyabingli ngarumda Jishu Khristali shaokathat hi certain accident of history maningmana. Kha achālaga Old Testament atamli maranbingli hāngmaran kahai chi ungshung khavai kasāna. Jishuwui rākapharā, ali aming hi phokmira kaji, mikumoli wuivang eina thimira, kha kathiwui eina ringshokluira kaji hi mangapatlākla ungshok pampamma. Chithang, chiyākha sip kasā ringkhanga Khristawui einala mikumoli pheokhami, mikumoli huikhamiwui otsak eina tangda sāchithei. Chithāhaokida khali akhapa china kachangkhat hipa hiva Varivarāwui naomayara da leira, Messiah da leira da hāngphatei. Ithumna Gospel of Luke wui paira athang chi, chi mathālāk eina munlāk eina yangakha, Jishuwui wuivak kala yāvak eina leida khalei, Khristali shaoshanhaida khalei, khaliya khani chiwui aming Bible lila mention masāmana. Kala anina khi sānguihaokhala kaji aniwui exact the nature of crime pa chila machitheimana. Kha ithumna the Good Samaritan wui khararchan pākha, Jishuwui atamli Jerusalem wui eina Jericho vāra da, or Jericho wui eina Jerusalem vāra da khuram kazatbingli yomnao or mi makaphā mibingna ngachak yangkahai apam akhali rimpamda athum ungkhamakhan atamli tukkhuilaga athumna phungzatda khaleiya otchur chi ngapon khuikhami mang maningla mirin eina tangda sāshimānmihaowa da hānga. Chieina ani khani chi hikathā mi ngasāsāpai. Chithāhaokida ain china ani khanili parhaoda capital punishment samkaphangna. So vividly, it reminds us that law cannot save man. Kha Varivarāwui lumashan khami manga eina khali akhapa chi kala ithum huikhami samkaphangna kaji hi arui ngathor ithumli mathingrik phaningung ngasakda khaleina. Jishuna khaliya khani chili awui wungram zangkhavai khamong shomi thuithuiya. Kha kathāhao, Jihudibingwui kathānabing kala shipaibingna manushida, zaida hāngkup ngashuda, khaliya khani akhapawui ngachai, khaniwui ngachaili akhapanala, na Varivarāwui nao maningmala? Na Messiah huikhamiyana kaji maningmala? Na khalatta huikhuinu, kala ithumlila huikhuilu da manushida hānga. Chieina awui ngasoda akhapana, iniva inina sākahai chiwui samān samkaphangna kha mipā ava khayon khikha maleimana da ngahānkai. Chithangwui khararchan athang ojāna hānghaira. Yaokahomabing eina tangda ngacheehaida, ngathumserhaowa, yamserhaowa. Jishuwui mashitmeikap kaji, leishimeikap kaji, Jishuna shitsangmeikap kaji, Peter eina tangda, ivāli matheimanei. Awui sākhangatha maningmanei da kapikhaodei. Ithum marak marakli, ina iwui mirinli ngaheolaga, situationism hi apply sāpai chi, kha marak marakli masākharan chilila kasā thāda theiya. Peterwui tākhamaina matheimanei, awui thikashura maningmei da kahāng chiva machāki jihaida ikhalatta phaningkakhui atam samphangai. Khaliya akhapa china, mipā hiva kachangkhat Varivarāwui naomayara da leira, Messiah kachangkhat leira, chi theishingkhuihaokida, Varivarā nana nawui wungram kazang tharan ilila kaphaningungmilu da khangahān tharan Jishuna tui hi kahāngnei. Kachangkhat eina ina nali kahāngnei, na aja ili ngasoda paradise li vāra pamra. Arui ngathor, ithumwui ngachaili kachikathāna wuklungli seihā sāda, Varivarā ila nali ngarumda katang mavaila ngasopamngaiya da seihā kasā zangda leiakha, tui hi nawui vang ngasāranu kaji hi shulāk eina hāngkhangainei, ningshilāk haira. The Stoning of Soraya da movie akha lei. Khararchan hi kachangkhat Iran li shokkahai khararchannei. Khararchan hi kathā khala jiakha, shanao akhali set up sālaga ali sāthatkhavai plot sāi. Khararchan chili shanaowui khangui maleimanei. Kha ali ngui ngasaklaga set up sāda punishment va ngalung eina tham kathat. Ali leishilāk kahai aunty akha lei. Ali masāthatrangakha shaksa milaga aunty china, "Are you afraid? Na ngacheela?" da ngahānei. Sorayana khi ngahānkā marao. "I'm afraid of the stone and the pain." Kathili ngachee macheelākmanei. Jishuna mikumo akhawui phasā onda theilaga, achotra kaji theilaga sāda khalei hi nawui ningli, iwui ningli, wuklungwui kathuk, wuklungwui wuklungli chukmajākha khangacheeva ngacheelāka. Mikumo, ithum ichamcham kahai mikumona maphungkharar, ngacheela ngachee kachangkhat kaji otsaknei. Da kachangchangda shanaopa chili thamthatte. Movie chili yangakha chang, ngaleili phumzanghailaga ngalung eina thamthat. Chotlāk eina thit leira. Jishula chotlāk eina krush tungli sākhui. Jishuna hiyākha kachotlila ithumna matakhak kahaiva khikhala jiakha, he is still concerned about relationships. Ithumna pailāk eina theipaiya, verse hili yangakha, ithum pāngarumsei, John wui chapter 19, verse 26 kala 27. Paimeida ina, kachi 26 eina 27 chi ina paimige. Jishuna ava eina leikashiya sākhangatha akha chi nganingkasā theida avali hānga, "Shanao, chi nanaomayarana." Chiwui thili sākhangathapa chili hānga, "Chi navana." Chithang eina thuida sākhangathapa china ali ashee shimli thanunghaowa. Hiwui thuikahai hapta himang hilila ina The Passion of Christ, Mel Gibson na direct sāva, kathumshida yang jina. Monlāk eina yang jina. Chili Jishu eina avawui relationship wui light moments la zangmida leida ya. Lairiklila ithumna yangakha, Luke li yangakha, atam akhali Jishuna Passover chili Jerusalem chili vālaga shimān haowa da samphanga. Chieina phālaga, avāvana phāunglaga, khiwui vang eina hithāda khanang ngasakkhala kaji atam chitharan, Jishuna, na matheimala, iwui sāki kaji vāki kaji, yang da akha ngahānkāya, chi tui chi avana thumlaga hai jida. Thumlaga hai kajipava naopa hi akhava leidalei. Phap katā. Aruihon ithum WhatsApp singser haida, nathum kaikhanava message la samphangda leira. Khararchanao hi ina pāyanglaga, i shanaoli songai kajina. Khararchan hi Thomas Alva Edison wui khararchanna. Thangkha Thomas Alva Edison hi school wui eina ungkha, ne, ava da chithi akha mi. Ojāna khamina, avali ungmilu da khamina. Chieina avana paper chi khalalaga pāi. Nashi nao hi thangmeilāka. School hi awui vang teona haowa, ali tamchithei kashap ojā maleimana da pāshokki chi chaplaga. Chieina naoda ava thikahaiwui thili, kala Thomas Alva Edison hi phaolāk kahaiya century wui one of the greatest inventors onkahaiwui thili, ana shim chiwui old rags kala old material bing chi khayang thāda pākhayang atam chitharan letter chi samphanga. Letter chi pāyang chiva hithāda samphanga. Your son is a, oh, sorry. This, ina nguida vāngaina yang. Many years after his mother died, letter pākhayang atam chitharan, your son is mentally ill, adult. We won't let him come to school anymore, da letter chi leisai. Avana letter chi nguida pālaga, naopa chili ning masuitākhavai, ana nguida pālaga, nao chili ana train sāi. Naoda athei mathei. Hiwui relationship, Jishu eina Mary, ava Mary wui relationship hi yangakha, leishi kachangkhatta leira. Movie nao chinala kateoteo depict sālaga, chitheilaga, aniniwui leikashi chi. Kha ava eina tangda thei kajina, anaowui purpose hi. Chieina ithumna movie yangakha, Let It Be. Discourse chi hi zatphalungrali da anala surrender sālaga yangla agitate masāmana, ana digest sāmamālaga chotlala purpose chi fulfill sāngasaka. Chieina ithumna verse khaung atam chitharan, Jishuva ara shipaibingna shaoki kaji shaohaira, ali emotionally, physically, kala even manglālila kachungkha chotngasakhailaga, cross tungli thangda leilagala, yangtālaga avali leishi. Ana leikashiya John chili leishida, aniniwui kala avawui security, protection, concern leida, aninili hithāda tui chi hāngchiphuna. Ithumla chithāda sāda Jishuwui eina tamkhui kapai family hili Varivarana mikahai neida khuida, ithumwui kasak atamlila shimkhur vang phaningkhami hi ithumna tamkhuipai lei. Jishuna theitheida kachot phunglaga katonga chi step by step ana zatta. Kachot atam chitharan cross tungli matuida khalei katonga chi yaruina kala chili leida khalei katonga china kathei samphanga. awui ministry kala ana leikashi hi limit masāhaimana. Ithumna theiya, kala khangateibingla hāngrāsāra. Ana treat sāda khalei, treatment mida khalei, shipaibingli ranu, chili pamda khaleibingli ranu, treatment hi mashung, the truth, khamashung chi singlaga katonga chili manglāwui tamkhui kapai sāi. Chithāda sāda, hiwui tui avaina khuisa jiakha, it is like the Jishuna cross wui eina tui kachishatta khamatui kathāna yang, John lila introduce sālaga khamatui chi Jishuna matui papamai. Kha ina hāngkhangai panava, he is concerned about relationships. Ithumli, ajala, hi same message hi aja ithumli Good Friday li mida khalei message na. Chieina, nana ngasopamda khalei ava avā, nana ngasopamda khalei nazarva ngarā, amei ngarāli ithum hokhuilaga leikashi kaji hi, hi atamlāka kaji hi shulāk eina ina verse wui eina khuishoklaga matui kashokna. Nathumna khalui kazā pai leiakha khalui zālu, Varewui sokhami sāranu. Amen. Ithum matuimi, ithum saikorali minute 10 khamina. Chili lāngda mamatuimilu kajina. Chieina ara atam makhaleiwui athishurda ili mikahaiya tuiyār chili mai ngareivā khavai sāusa. Jishu Khrista mathiranglaga atam chitharan chili thangkachida matuida khaleiya Aramaic tui eina ana hithāda panglāk eina vaoda hānga, chiya, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" kaji hina. Ithumna theiya hiwui kakhalat la azingli mihaida lei. "Iwui Vare, iwui Vare, khisāda ili nana horhaokhala?" kajina. Tui hi khayang chitharan hili kaikhana hānga, Laa Kapi Kasang 22wui eina Jishu Khristana quote sākakhuina dala hānghaida lei. Kha arui hili ina khiwui vang eina Jishu Khristana kathāda Psalms number 22 wui eina quote sāhaokhala kajipa chi shong chili mavāmara. Kha khiwui vang Jishu Khristana tui hi hānghaokhala kajipa chili ithum yangngarum khavai sāsa. Tui chi khiwui vang hānghaokhala kaji chitharan chili, Jishu Khristana mikumo saikorawui vang eina kachot kachāng phungmida leihaokida, ithumwui moreiwui vang eina kachot kachāng krush tungli phungmida leihaokida, Avāva Varena ali horhaowa. Arui text chi ina pāshok kahai athishurda horhaowa. Kala chiwui ali khangashei sipkasā malung kharing chiwui vang einala ngasāya dala hānga. Kalala katang makhavai Jishu Khristana Avāva Varivarāwui khangashik ngarumsak chi shimān kahai, chi chat kahai chiwui vang einala ngasāya dala hithāda hānghaida lei. Varena moreili mayangrarthukida awui naomayara akhamang chi Jishu Khristali krush tungli hokthangda khalei chiwui eina mai ngareithuimihaowa kaji chi ithumna kathei samphanga. Ithumna thei, ali krush tungli mahokthangranglaga, krush tungli mashaoshanranglaga, ana Jerusalem keinungli vākazang chitharan chili, o kala chili mavāzangchaoranglaga, Gethsemane yāmgui lungli pamda leilaga, awui kachot kachāng chi theida Manglā Katharana tāda, ali pangshap rāsangmiya, ngarumsangmiya dala kapā samphanga. Chi nathumna yangngaikhala, kupmeida yangngaikhala, Luke chapter 22 verse 43 chili samphangra, kha ina chipa chi mapāshokluike. Kala ithumnala achonthangwui Sunday, ayāwui Sunday jihaorali chilila Palm Sunday mayonhaira. Arui ina mangāli hāngkahai thāda, Jishu Khristana Jerusalem keinung chili vākazang chitharan chili ali kachungkhana, mi kachungkhana shurda, Hosanna vaoda keinung chili vāzanga da ithumna thei. Kha atam hitharan hili Jishu Khristali krush tungli hokthangda leida leilakha, atam chili Hosanna da ali mi kachungkhana ngasoda vaoda zangngarumda khalei mibing chi kachili vāhaokhala kaji chitharan chili athum hi kachichāwui mirin kankhavaiwui vang chayang eina ngathumserhaowa. Kala chungkhameina ali mamayāngaithumana kachili ithumna thei. Kala chili langmeikharda ali atam kachida thang kachida ngasozatda leida khaleiya awui sākhangatha, yang, chibing chinala yāmgui chili ali makaphābingna, shipaibing china Phariseebingli ngasolaga rātukkhui pung atam chiwui eina haophoklaga ali nothāser haowa. Kachichāwui mirinli ngachida machotchāngngaithukida, mathingaithukida, yangkashiwui pāngli mavāzangngaithukida yāmser haowa kaji chila ithumna samphanga. Atam hitharan chili Khrista maningla khangatei khipākhala maleisāmana. Ali nganailāk kasā, ali ngasoda zatda khalei mibing chi eina tangdala yāmser haowa. Ana thei, khiwui vang eina atam hitharan hili a hi krush tungli hokthāngda leida khalei khala, kala khiwui vang eina ana krush li thimida leida lei khala kaji chi ana theivai, ana makathei maningmana. Khristana krush tungli leida leilakha ana marlāk eina vaowa da ithumna pāngarumhaira. Ana marlāk eina vaokashok hi ali pungapā haokida vaokashok maningmana, kha awui ngalemli nganingda leida khaleibing china theikhavai. Khiwui vang khala jiakha Varivara Avāva china ali nothākahai chi awui ngalemli leida khaleibing china theikhavai, kala athumwui mangā chi eina okathui katonganala theishingkhuida mamalaikhavaiwui vang ana marlāk eina tui hi vaokashokna kajila ithumna theipai. Khristanala thei, thingtungli hokthāngda khalei katonga hi khonshikahai mibingna kaji chi thei. Chi khiwui vang khala jiakhava ithumna atang kharei matuimi akhanala hānghaira. Matailāk eina Old Testament wui atamli athumli law akha sāda mikahai Deuteronomy chapter 21 wui verse 22 chili pākha samphangra. Deuteronomy chapter 21 verse 22 chili hithāda hānghaida lei, ina pāshokmige. Kachikathā mina mithit kashong sāhaiakha, nathum sāhaida nathumna ali thingtungli ngakhak thingasakakha. Pāluishitke, kachikathā mina mithit kashong sāhaida nathumna ali thingtungli ngakhak thingasakakha kaji chi pāhaida lei, chiwui azing chila nathumna pātāmilu. Ainwui athishurdava kala ainwui khonkashi chiya kathina, chiwui shongran chiya. Atam chitharan chili criminals bingli, makaphā kasā mibing chili, athumli tukkhuida thingtungli hokthāngda hai. Chithāda sāda mibingna theikhuivairanu, athum hi khonshikahaiya mibingna kaji hi theivairanu da chithāda hokthānghaiya dala hānga, ainwui athishurda. Jishu Khristalila, alila krush tungli hokthānga. Achangli thingtungli mahokthāngmana, kha hiwui principle va mangateimana, akhamana. Khiwui vang eina hithāda Jishu Khristali hokthānghaokhala jiakhava, ana yonhaowa da, ana hi criminal mi akha ngasāhaowa da ali hokkathāngva maningmana. Kha khiwui vang hokthānghaokhala jiakhava, na iwui makaphāwui vang eina, na iwui moreiwui vang eina ngatangkhuimi khavaiwui vang, ithumwui mahut sāda ali thingtungli hokthānghaida khaleina, krush tungli hokthāngna. Ithumli ainwui athishurda khonkashi, khonshikahaiwui eina Khristana ngatangkhuimi kaji ithumna thei. Khrista khalattana ithumwui khonshat ngasāmida ana ithumwui vang thimiya krush tungli. Ithumwui morei Khristawui tungli parmihaiya. Krush tungli hokthāngda leilakha Avāva Varena ali horhaowa. Athang ina text chi pākahai athishurda. Kala chiwui reference chi, nathumna cross reference chi yangngaiakhava, 2 Corinthians chapter 5 verse 21 chili nathumna khayang samphangra. Kha ina teomeikhada pāshokmige. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Kachiya, morei makhalei ali ithumwui vang eina morei phungngasaka. Chiwui vang eina awui lungli ithum Varewui khamashung khangaronga ngasāpai. Hina. Varena ithum saikorawui vang Khristali bichar pamli morei kaphungbingwui vang nganingmikhavai chihokharāna okathuili kharā hi. Chila nathumna Isaiah wui chapter 53 verse 12 li, Isaiah chapter 53 verse 12 chili yangkhava samphangra. Khiwui vang chithāda hānghaokhala kaji. Kala hi ina katongkhava mapāshokmika, atam makhaleiva athishurda, kha vākatanga sentence bing chi pāshokmika. Ana kachungkhawui vang morei phungmi, kala khayon khamangbingwui vang pomi. Hi Isaiah chapter 53 verse 12 chili kapisanghaida lei. Khrista khalattana ithumwui moreiwui vang shongran, moreiwui shongran chi khangkhuimi, khangkhui khami eina ngasoda ithumwui khayon khamang saikora chila pheomihai. Makhamashung chiwui eina ithumli mashung ngasakmi. Ithumli khayon chiwui eina ithumli mayon ngasakmimana. Khristali cross tungli hokathāngwui mangā eina. Ithumli Khristawui mangā eina mashungmihaira kaji chi nathumna latluida firm sāmeida cross reference yangngakhava Romans chapter 1 wui verse 17 chilila yangpaiya. Romans chapter 1 verse 17, kala chapter 3 verse 21 to 23 chilila hānghaida lei. Ina verse 17, 1 wui 17 chi vākatang sentence pa chi pāshokmiluishitke. Hithāda kapihaida lei, shitkasangwui mangā eina mashungmi kahai a china ringra. Kala chapter 3 wui verse 22 chila pāshokmihaoga. Varena mikumoli mashungkhami hi Jishu Khristali shitkasangwui mangā einana. Hina, arui ina hāngkahai thāda, Jishu Khristana mikumo ithumwui vang moreiwui tandi chi phungmida ithumwui vang thimi. Ithumli moreiwui eina kankhuimiya. Mark wui chapter 10 wui verse 45 li hithāda hānghai. Kachungkhawui vang ngatangman sāda amanglā chikatmihaira. Ithum katonga hi moreiwui tandi samphang kharāna. Kha Khrista a china ithum saikorawui mahut sāda cross tungli ithumwui moreiwui vang eina a khalattana ngatangman sāda ngatangkhuimi kahaina. Ithumna phaningsei. Aja na ina morei kayākha phungda okthuisālapai. Morei lungli okthuida leisālapai. Makhamashunga mirinli ringda ringsālapai. Kha ithumna mashungpai. Ithumna khamashunga mi akha ngasāpai. Khiwui vang kathāda sāpaikhala jiakha arui ina verse kachungkha quote sākahai chithāda, Khristali khuikasang chitharan chili, Khristali ithumwui ning wuklung tongtingda hamkasang chitharan chili, khamayā chitharan chili, ali shitkasang chitharan chili, na ina yonda khalei, na ina morei phungda khalei chi pheomihaira. Athang hāngkahai thāda, mi saikorawui vang pheomiser kahaina. Chili na iwui sharukla zangkahaina. Na iwui wuklung chi ali khami hi matailāk kahaiya maram akhana. Na iwui wuklung chi khami chitharan chili, mikasang chitharan chili, ithumwui khayon khamang chi pheomida, ithumli, hili Romans li hāngkahai chithāda, ithumwui khayon chi mashungmihaira kaji chi, ithum chi, ithumwui mirinli samphangki kajina. Nathum saikorali Varewui manglāna ot sāmida, kachichāwui khayon khamang chi phaningkhuida, ithum Vareli latungkhavai sāsa. Ningshilāka. Meiteilon ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ? ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯆꯔꯆ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯦꯝ ꯑꯇꯣꯂꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯗꯤꯀꯟ ꯕꯣꯔꯗꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ women department, youth, ꯑꯗꯨꯒ Sunday school department ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯒꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ And if it was not for Good Friday, Muslim ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯉꯁꯤ pulpitꯇ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ testify ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩ 15 minutesꯀꯤ preparation ꯇꯧꯔ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ speakerꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯃꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ women secretaryꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ exerciseꯁꯨ ꯇꯧꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ refresh ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ topicꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ last Fridayꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯩꯌꯦꯡꯗꯨꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯔꯒ, "I thirst" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤ fastingꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗ topicꯁꯦ ꯌꯥꯝ tempting ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ fasting ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ thirsty-ꯅꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ even now ꯑꯩꯈꯣꯏ experience ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ experienceꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯁꯤ꯫ When was the last time, you know, you were really thirsty? ꯈꯜꯂꯣꯀꯣ, when was the last time you were really thirsty? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒ Englishꯀ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ mix ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯁꯥꯏꯑꯦꯛꯁꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯐꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯐꯨꯡꯃꯤꯂꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ experience ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯗꯤ, yes, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ fastingꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪ, Easterꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ thirsty ꯀꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ thirsty ꯑꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ glass ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯀꯣ, ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ context ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯗ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡ drop ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯗꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ experience ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ? ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ or else ꯀꯣ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯥꯅ cross ꯊꯛꯇ ꯄꯨꯡ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯒ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯌꯣꯠꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯔꯣꯃꯟꯒꯤ soldierꯁꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯊꯛꯇ cross ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ saying ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯦ, "I thirst, ꯑꯩ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Good Fridayꯒꯤ saying ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ What was Jesus thirsting for? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ? ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ feeling ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯁꯤ꯫ Yes, there is no doubt. ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯈꯤ꯫ Absolutely, ꯃꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ, physical ꯀꯣ, physically ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ imagine ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ conscienceꯅ imagine ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ just ꯑꯩꯈꯣꯏ myth or drama ꯀꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ acting, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤ real experience of thirst ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ cross ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ physically, medically point ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ absolutely dehydration ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sweat, ꯏ, ꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ dehydrate ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, narrator, Johnꯒꯤ narrator, Gospel John ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, bracketꯇ ꯌꯥꯎꯏꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ Bibleꯗꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ Bibleꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ local dialectꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, just physical thirstꯇꯨ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ fulfill ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯣ, fulfillment of the scripture. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ chapter 19 ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯜ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ scripture ꯑꯁꯤ fulfill ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯌꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ, verse 24ꯗ ꯃꯥꯒꯤ Roman soldierꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤ, ꯑꯁꯤ ꯆꯝꯅꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ crucify ꯇꯧꯕ incident ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯛꯇ just casually ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ cross ꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, okay, ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ Jewꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯣ, Jewꯁꯤꯡꯒꯤ law ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ fulfill ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ scriptureꯗ ꯐꯖꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ verse 24ꯗꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯃꯗꯨ casting of lots ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ second ꯑꯣꯏꯕ fulfillmentꯗꯤ "I thirst" ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ scriptureꯗꯒꯤ fulfill ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ direct ꯃꯁꯤꯒꯤ gospel ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯔꯕ Bibleꯒꯤ scholarꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯁꯤ Psalm 69ꯒꯤ 21 ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ Psalm 22ꯒꯤ 15 ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ fulfillmentꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ, verse 36ꯇꯁꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ three types of fulfillment scripture ꯑꯁꯤ fulfill ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ chapterꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ particular ꯑꯣꯏꯕ fulfillment ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ cross ꯊꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯁꯦ, ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯣ, ꯃꯥꯗꯤ mightyꯅꯤ, powerfulꯅꯤ, crossꯇ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯏ ꯇꯣꯡ, yes, flesh and blood, ꯄꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ, ꯃꯗꯨꯒꯤ value ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, "ꯑꯣ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯥꯅ cross ꯊꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ imagine ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ pain ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ experience ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ꯫ Yes, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ, cross ꯊꯛꯇ ꯈꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤ, ꯉꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ youthꯁꯤꯡꯒꯤ ꯗꯃꯛꯇ prayer point ꯂꯩꯌꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ session ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ backgroundꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣ, ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ experience ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ teaching ꯂꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯒ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ city Bangalore, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ, "ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗꯨ crossꯇ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? How can God die?" ꯀꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ, in fact, ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ, ꯃꯥꯏꯆꯧ, prophet ꯑꯗꯨꯕꯨ, "How can God let a prophet die on a cross in a shameful way?" ꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ teachings, hereticsꯀꯨꯝꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ wrong teachingꯀꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ Christianityꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ confirm ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ 100% ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ, 100% humanꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯅ cross ꯊꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏ "ꯑꯩ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ sideꯇꯒꯤ ꯃꯥ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ portray ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ portray ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯜ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ precious ꯑꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ, ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ cross ꯊꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯈꯛ ꯀꯥꯎꯔꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ, "ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯏ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥꯀꯣ?" ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ doubt ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯈꯪꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ cross ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯕꯗꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ Good Fridayꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨ preachingꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯍꯟꯗꯕꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ remind ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯔꯤ, what else was he thirsting for? ꯀꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ physical aspect ꯑꯃꯁꯨꯡ scripture fulfill ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ sayingꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ just for ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ use ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯀꯟꯗꯕꯗꯨꯗ, "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤꯗ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ use ꯇꯧꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ the word ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ one word having two different meanings or three different meanings ꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ illustrationꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ soldierꯁꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ sponge ꯇꯧꯔꯒ sour wine ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ, ꯃꯥꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ, cross ꯊꯛꯇ ꯋꯥꯔꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯣ, maybe he was thirsting ꯀꯣ, he was thirsting to finish the suffering. ꯀꯣ, ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ imagine ꯇꯧ, ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯈꯣꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯒꯅꯤꯀꯣ? Yes, for every breath ꯃꯥ, sorry, ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯪꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ Maybe ꯃꯁꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ lastꯅꯦꯕ꯫ Crossꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ human ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ, human being ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯦꯕ꯫ Last work as a human being on this earth. ꯀꯣ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯦꯁꯊꯔꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯅꯤ, he will rise up again, but he will rise up with a glory. ꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ Cross ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ part of suffering, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯕꯤꯗ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ, ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ crossꯇ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯌꯥꯜꯂꯕꯗꯤ, ꯃꯥ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ, every one of us will run ꯀꯣ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣ꯫ Yet, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯦ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ quench, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ remind ꯇꯧꯏ cross ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ remind ꯇꯧꯁꯤ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ crucifixion, ꯃꯥꯒꯤ arrest ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ one of his last teachingsꯇ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ glass ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ remind Matthew chapter 25 verse 35ꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ cross ꯊꯛꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ, ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ꯫ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ Good Friday ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯈꯛꯇ limit ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ꯫ ꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Christian communityꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ church ꯂꯥꯛꯑꯒ, "ꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ, ꯑꯣ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯤꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯤꯕꯅꯤꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ limit ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪ, ꯑꯩꯈꯣꯏ Christian communityꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ encourage ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Mother Teresa, ꯑꯩ last month, last week ꯈꯛꯇ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ biographyꯁꯦ ꯄꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏ, Mother Teresaꯅ ꯃꯥꯒꯤ mission schoolꯁꯤꯡꯗ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯒꯤ mission schoolꯁꯤꯡꯒꯤ chapelꯗ ꯃꯥꯒꯤ sign ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯕꯗꯤ just a reminder ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ sign plate ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "I thirst, I quench" ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ? She said she desired to satiate the thirst of Jesus on the cross for the love of souls ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯣ? Yes, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯆꯍꯤ 2000ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ cross ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ sayings ꯑꯣꯏꯅ apply ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ But what to do? What does it mean to us? How can we quench his thirst? ꯀꯣ? ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯁꯤꯒꯦ? There is only one way. ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ, faithful follower ꯑꯣꯏꯅ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ glass ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯛꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤ? ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ? ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ Good Friday ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ, ꯃꯥꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ responsibility ꯄꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯩ just interpret, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ Yes, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ physically ꯃꯍꯥꯛ thirsty ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ scripture ꯑꯗꯨ fulfill ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, maybe ꯃꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒ fellowship ꯀꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ step, after the cross, after the Easter, ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒ, the Holy Trinity, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ fellowship ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯦ꯫ Was he longing for that? ꯀꯣ? Was he thirsting for that? ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ physically ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ spirituallyꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣ, spirituallyꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯃꯗꯨꯅ behold ꯇꯧꯗꯦꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕꯒꯤ fellowship ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ withhold ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ, ꯃꯥ ꯃꯗꯨꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ thirst ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥ, he was yearning for that ꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Passion Week ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ church ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ family ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Good Friday ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ meditate ꯇꯧꯔꯒ Passion Weekꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯉꯣꯟ week ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤ Good Friday ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ Easter ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯣ꯫ And maybe we will wait for another Good Friday. ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, as you come ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ Passion Week ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, what are you thirsting for? Are you thirsting for God? ꯅꯪꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Christian ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ occasionꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ scripture meditate ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ sometimes ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ distracted ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ distract ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯀꯣ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ spiritual thirstꯁꯦ realize ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯀꯣ꯫ Many a time we don't realize our spiritual thirst. Realize ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ fellowship, ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯧꯔꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯂꯛꯄꯁꯦ, ꯉꯁꯤ Good Friday ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ special dayꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ spiritual birthdayꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ 2004ꯗ Februaryꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ familyꯁꯦ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀ꯭ꯌꯥꯝꯒꯩ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯒꯤ oppositeꯇ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Universityꯒꯤ oppositeꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ native placeꯇꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯦ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ, class 8ꯀꯨꯝꯕ ꯀꯥꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ last optionꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ Sometimes we take it for granted ꯀꯣ꯫ Sometimes ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ 2004ꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ accept ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ, "ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ"꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ born again ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ just story of Moses ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯁꯤꯡꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ uncleꯁꯤꯡꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯦ꯫ Physically torture ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ openly ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯕꯨ story of Mosesꯁꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯤ ꯄꯤꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯣꯖꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ remind ꯇꯧꯕꯅꯤ, "ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ storyꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ strong ꯑꯣꯏꯈꯤꯑꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ as years goes by ꯀꯣ, ꯑꯩꯁꯨ born again ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ 2004 to now 2016, 12 years ꯑꯣꯏ꯫ As in this journey, ꯑꯩ experience ꯇꯧꯋꯦ ups downs ꯑꯩꯒꯤ spiritual lifeꯁꯤ ꯀꯣ꯫ Sometimes I will carried away ꯀꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ distract ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ every time I come back, I come back with a longing heart ꯀꯣ, with a thirsting heart to know him more out of that experience. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, come back with the thirst to have fellowship with him. ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯁꯨ cross ꯇꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯃꯥꯒ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ fellowship ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ thirst ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯔꯝꯕ situationꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯁꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯖꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ I can just, ꯑꯩꯅ conclusionꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ identify ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯩ last image ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯗꯤ Samaritan womanꯅꯤ꯫ Ko, Samaritangi nupi aduna Jishu Khristana ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯋꯥꯅ wellꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯩ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯦ, give me some water," ꯍꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ, okay, we know the story, I don't want to narrate. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ, ꯃꯥꯒꯤ conversation ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ Samaritan ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯉꯛꯄ transformation ꯃꯥꯒꯤ lifeꯇ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣ, ꯉꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ crossꯇ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Right? ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ sermon ꯇꯥꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯊꯛꯄꯒꯤ literally meaning ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ born again Christian ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯠ, ꯑꯇꯣꯞꯄ non Christianꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Christian life ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯧꯍꯧꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯁꯤꯟꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯦ living waterꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ "I thirst" ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯦ living waterꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ living water ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯆꯨꯝꯕ faithful believerꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯃꯦꯟ꯫ Good Friday wui message hi sampat eina yangngaikha mamatuingaimana wo. Kha thukmeida yangngaikha kakhalat leisai. Vareshi kathāna akhali, awui nganailāk eina kashura china, Vareshiwui pongli katheili vāyor zāhaina. China Varivara dharma machinna kahaibing china athumva dharma khalei mi ngasāo mo. Athumna pheipāng makāngai athumda dharma makhalei mili mikasangna. China arui ina hungkha iwui hi "It is finished" kajina hi yangrumsa. Khamathā kasā hi maphāmala? Question ko. Thākha khamathā kasā hi phāi jiakha khiwuivang khamathā masāngaithu? Leonardo DiCaprio, iwui favorite actor. Achang tang mi akhana Facebook li post sāi wo, awui hāngkahai athishurda, khamathā kasā hila zakkashi ngasāi. Khiwuivang khala jiva a hi phaolāk kahai ko, pheisāla singlāk kahai. Mina yangkharā atam tharan sā kharekna da khuihaowa ji. Chithākha yanglu, ithumwui mibing hi, ithumwui thot hi, zakkashiva zakkashi thotli okthuida khaleina. Thāda ithum hili pamda khaleibing mang kaphābing hi. It is finished. Iva lecture sākida verse kathum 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 matuida, verse akha hi sinaida matuikhavai maleila. It is finished katui ya kathum mangda ya. Dictionary kapai maningla pāda kahaina pa hili. So it is finished. It is finished kaji hiya kapingwui tui ka, kapingwui otsak ka khangazan hāngka kasā da. Yang, ina matuiki kaji. Atang pastor na mathālāk eina matuihaira, "Father, forgive them." Da hila kapingwui tui ka khangazanwui tui da. Khiwuivang khala jiva va Roman shipaiwui eina, Roman shipaili yorsang kahaina da, chieina va mayamshokralaga. Kala Pilatena ali kanmingailāk eina leisai jilala, miwuibing china krush tungli shaothathaolu, shaothathaolu, chi tui chi makhāngra thāda krush tungli shaothathailaga. Chithāhaokida Jishu Khrista upai maleithumda, Varivara athumli pheomihaolu jila. Yang. Arui thāda mamangwui speaker mathang thang khethaosa, maningla. Kakathumali, "I am thirsty," shanaovana mathālāk eina matuimihaira. Atana kakhalat ni hāngda leida, thaona leilāk kahaili kahāngla. Or chi maningakha krush li shaokathat kaji hiva chotlāk jida ve. Ithumna movie khayang atam tharanla kachangkhat experience maleithula. Khamā sāsāakha rachang ji. Kala krush li, first century atamli mili sākathat hi zakshilāk kahai khani lei. Akha Jews wui zakkhana lunggui eina thamkathat. Kakhaneli krush li shaokathat. Honda lunggui eina thamkakathatpa hiva ngalāngda lunggui eina thamlaga thikahaina wo. Krush li shaokathatpa hi chotlāk eina thingasak china. Chieina mi kachikathā mina khayon sāhaiakha, ali chotlāk eina thingasakki jiakha, awui khayonna thishurda krush li sākathatna chi. Chieina krush li kathi atam tharan, chotnā haokida phasāwui rarkachang chili kahāngla, or chiming kathaonā kahāng, thaonā khaleili kahāngda. Ara ithumlila yangvāsa. Mavareshibingna Vareshibingli rekharek atam tharan persecution, persecution da ithum Tangkhulnaobingla, ara Israel li shokda khalei, Afghanistan li shokda, Pakistan li shokda khalei, chibing vangla seihā sakchangda sāmi. Kachangkhat sākhangmi kasākharek lam theina sāmida leiya. Kakhane sāda Tangkhulwui Vareshi, kathānabingli kashurbingna matuifuda lei. Chithāhai sālala church wui kathānaruna pastor bingna manarimeina hai maringphāli, maringphāli hāngda lei. Ta hi sākharek kachangkhat kasāda pastor bing chi. Awui wuklungwui khamathā kachithei ka, awui wuklungwui khangazan kachitheida. Hila machuksa. Jishu Khristali krush tungli shaoshan kahai atam tharan, krush li Jishu, Nazarethwui Jishu, Jihudiwui awunga da kapiste. Chieina Jihudiwui kathānabing china yanglaga mayangngai china wo. Khiwuivang khala chiva krush li thida khalei pāwui atung chili Jihudiwui awunga da kapida khalei chi. Chieina Jihudiwui kathānabingna, mipā hina Jihudiwui awungana da kapona da kapimilu. Yang, a hi Jihudiwui awunga maningmana. Chieina Pilatena ina kapikahai chi kapikahaina se. Dharma khaleibing, Varivarali katheibing, khalatta yorkazābing, kayākha hokhamahā. Ithumwui dharma hi, hina dharma la? Khalatta yorzā khangarok, kathānabingli yorkazā chi. Chieina atang ina kahāngna. Good Friday message mamatuingaimana. Pilatena yangsa kahokhamahā tuina. Kha mathākhamei dharma, mathākhamei tuiyār Varivarana ithumli theingasakngai chi khi da yangda mansa. Mavareshibingli yangsa jiakha painaonda, Jishu Khristana mina kahāng athishurda krush tungli, sorry. Jishu Khristana rikahik atam tharan Manglā Kathara china ali rāzangmida pangshap chi sangmi chi. Kha krush tungli kathi atam tharan awui pangshap chi khuithuimihaowa chi. Varivarali mashitsangngaibing kahāng ko. Kakhane sāda Jishu Khristana, "It is finished," jikhaleoda a chi awui manglā chi Varivarali misanghaoda, kala thihaoda. Athum hāngda khalei pānava, kathi maningla china, mi kaikhana kahāng pānava. Krush li pammi kachot china, zingham kasāwui khangashei kachot china, a hi ning shimānkahaina, thivākahaina, coma sākahaina chida, ning faint sākahaina chida. China asama awui chikhurli rākasang atam tharan, makui unghaokida, ning mathing unghaokida, chili ringungluishitda da hāngda. Athumna chithāda mashungkhuida khaleina. Kha i, "It is finished" hi ara ina thukmeida yangchina, hiwui kakhalat hi kachangkhat khikhala da Bible li, dictionary li kapai ningla yangda haina. China Greek wui eina yangsei jiakha, i hi pronunciation va Greek eina mathālapai, teleo da shokda lei. Kha tetelestai, tetelestai kajina. Kha chiwui root meaning chi kathāda yangsikhala jiakha, mi akhana, arao akhana, akhava akhawui ot sālu kaji chi da ali mikahai chi, araopa china ot sāvālaga kupsang kahai chili kahāngna da hānga. Kakhane sāda, akhava akhana nali hi sālu, hi sālu jimihao, kala nana kupsang kahai atam tharan tuiyārpa chi, yang, hipa hina da theivāya. Chieina hili laa khaleida lei, tetelestai. Chi atam chili tax khami zatnālāk sāda, ya. Chieina Roman sarkarli tax mihailaga, nawui tax saikora full paid sākahai atam tharan, nawui tax pākayākhala full paid sākahai atam tharan, tuiyār hipaila shichinna da hānga. Kakathuma akhali, leikhalonbingna finish kajipawui tuiyār hāngda khalei ko, yang, tetelestai pa. Leikhalonbingna leilonlaga, ana ot lokhui sālaga leiman saikora runkahai, yang, ot khalo atam tharan leiman saikora runkahaipa chili tuiyār hipaila shichinna da hānga. Thākha Matthew chapter 1 verse 21 li yangkahai athishurda, Jishu Khristana okathuili rāpharālaga morei kaphungbingwui vang, ana awui mibingli athumwui moreiwui eina kankhuira da hāngkahai leida. Chieina Jishu Khristana krush tungli "It is finished" kaji riri yangsei jiakha, na iwui vang, ithum moreiwui vang, ana ot sākahai chi peisangngaira, kupsangngaira, nawui morei saikora pheomihaira kajina da. Khamathā kasā hi, khamathā einava kupsāra kaji maleimana. Nana ning machinglāk eina ringhaokida, na ringphālāk eina vātangra kajila maleimana. Jishuwui sākhangathabing yangna, khamathā ot sālaga, khipā khamathā da sāda khamathā einava kupkahai lei. Khamathā sāhaiakha, khamathā einava kupra kaji maleimana. Krush tungli kathi hiva mikumo eina yangsa jiakha hokhamahā otna, khangazan otna, mikumo eina khayang atam tharan. Kha Varivarana krush li thimilaga homahā kahai, khangazan sākahai, khangashei kachot chiva, na ithum morei kaphungbing vang ana phungmilaga kupsangmi kahaina. Iwui hāngkhangai panava, khamathā kasā hiva na mathāda vākupkhavai maningmana, okathuili kharing atam tharan. Chieina khamathā kasāli ngachang mazatlākalu. Khamathā kasāli kachui khanem maleimana. Mibingva nana khamathā sāhailala kapen maleimana. Kha Varivarava nana khamathā sākahai chi ava ningyāng kung leiya. Mirin hiva mikumoli yanglaga, mimai yanglaga okthui chipaliva, Varivara Jishu Khristali yanglaga kharingna phāmei. Chithākha Varivarana ningyāng kung thāda nawui mirinla ningyāng kung samphangra. Kala chingri kahaila samphangra. Jishu Khristana krush tungli, "It is finished" kajiva, na ithum morei saikora pheomihaira, kupsanghaira jina. Ithumna sāran chiva, Varivarali leishilaga khamathā ot kasā chi, ithumwui vangla, Varivara vangla ningyāng kungna. Ithum saikorali Varivara sokhami tāshungmira. Khanaowa tui hi, Jishu Khristawui khanaowa tui hi, Avā nawui pāngli imanglā horsangli. Hi hi laa 31 tuizā 5 eina kharā tuina. Nawui pāngli imanglā horsangli kaji tui hi, avava akhana naoli mapiranglakha seihā kasā tamkachitheina. Nawui pāngli iwui manglā horsangda lei. Shitsanglāk kahaiya seihāna. I mangachimara, i maningmongmara, Varivarana nawui pāngli imanglā horsangda lei kajina. Seihā thāda ningluplāk eina kasā, sākathei hi Varivarawui lemmetna. Nathumna maraka akhali ina seihā kasā atam tharan chili, phasā se atam tharan chili seihā kasā hi ina ishāvāna ili tamkachitheina. I zingkum 8, 9 kāthurai atam tharan chili phakazāwui seihā masātheithu kida ina ishāvāli phakazāwui seihā tamchitheilu da hānga. Ina ishāvāna ili hithāda sālu da hānga. Arui phazāuki chili, hana tungli, sāda tungli, Prohowui sokhami leiranu. Amen da hānglu. Ina zingkum 8li tamkahai, ishāvāna tamchitheikahai seihā hi aja rāshungda i sāda khaleina. I zingkum 54 kāhaira. Aya chi, iwui birthday na, 54 kāshung. Zingkum 8 kāda leilakha ishāvāna tamchitheikahai chi arui rāshungda i sāda khaleina. Seihā hi mathālāk eina tamchitheiakha, naobingna tamkhuilaga mirin peida sāthuihaowa. Napāngli imanglā horsangli kaji seihā hi Jishumang maningla Stephen nala mathiranglakha, ali ngalungkui eina matamthatranglakha, anala sāi. Kala Bible li makazang, Jishuwui ashāmei, jihaorali, James. James jiakha sākhangatha pa maningla Jishuwui kachangkhat pharākhangarumpa, James da akha awui ashāmei akha leisai. Alila khararchan athishurda masāthatranglakha anala hithāda, nawui pāngli iwui manglā horsangli da hānga da hānga. James nala mathiranglakha tākhameina seihā sāi, nawui pāngli imanglā horsangda lei kaji hi. I nganuida leilakha Christmas marāranglakha i thāda wukkhanang i hi. Kajipawa tarik 15 eina 9, December 15 eina 9 hili school wui results kashokna. Ithumwui porikha final hi November last week sāda thailaga December first week sāda kuphaora, chieina result pana 15 eina 20 December chili kashokna. Ina theiya, iwui marks chi mamathāmara kaji. If i Oshanli fail sāra kaji i theiya. Chieina i khananglāka, iwui progress report chi khuilaga ishāvāli machitheilengmana. Ishāvāna khayang atam tharan chili i vāshilāka. Kajipawa ishāvāna iwui progress report chi yanglaga ana khanangda khalei, avā kasāda makhanangida. Oshanli fail kasā maningla kha, Oshanli fail sāda retest sāluiki kajina chang. Detain kasā maningmana. Vāshilāka. Jishu Khristana awui thitlam chi, awui progress report chi mai mashilākla ashāvāli mi. Mai kalāk kahaina mi. Kahāngla nganāhaira. Awui athishurla shurhaira. Ali chihokharāwui otsin chila, otpam chila mathālāk eina sāhaira. Chieina ana langsolāk eina, iwui manglā hi napāngli horsangli da Jishu Khristana langsolāk eina ashāvā pāngli horsanga. Chiwui chili ringkaphā paopana khikhala jiakha, Jishu Khristana awui manglā ashāvāwui pāngli horsang chili ithumwui sharukla zangkahaina. Kathāda, kaja Jishu Khristana okathuili kharā hi mikumo akha sādala kharāna, Varivara akha sādala kharāna. Chiwui kakhalatpava ithumwui sharuk, ithumwui manglā hi awuili zangkahaina kaji kahaina chi. Phasāla manglāla chang. Chieina ana avāli iwui manglā hi napāngli midalei kho kaji kahāng chiya, na iwui sharuk chila manglā chila avāli mikahaina chi. Kashunglāk haira, kapai haira, da khami chili zangkahaina. Kahāng nganāhaokida, ana langsolāk eina Varivarali mikahaina. Ina shitsanga, Jishu Khristana ithumwui manglā phasā hi Varivarali misanghaokida, thangkha mathangkha ithum langsolāk eina Varivarawui apamli ithum samphangra. Kala chithang chiya ringphāmeida, mathāmeida samphangra. Phasā hi, ithumwui phasā hi hithā papamra, kha aku akaina makhayuiya phasā ngasāra, mathāmeihaora. Chithang chi mashoila i nathumli theiluishura, Varivarawui ngalemli. Nathum mathāmeihaora, kashungmeihaora. Kajipawa, ithumwui phasā khangachā hi, kenkapai hi, tekkapai hi, maleiluimara, kha mathākhamei tekhamatei phasā chi ithum samphanghaora. Achuna khanao maningmana, iwui shitkasangli i theiya. Chithang chi ithum samphangluira. Ringkaphāpawa ithumwui phasā katekkapai hila ngacheihao kajina, khamathā shung ngacheihao kajina. Chithang chiya, iwui ahā yākha tekhaida suchokhailaga artificial akha sanghaida khaleina. Chithang chiya iwui ahā katong hi artificial maleilāksāmara, natural ahā leisāra. I hi kum akhali hapta akha hi kharur shonna, khangachāna iwui. I chili kakharur chi maleisāmara. Ojā Victor chithang chiya kuisam chungmeihaora ya, tunga. Chithang chiya kuisam chungmeihaora. Kala apreiva Rose anili theilākra. Chithang chiya Rose na Victor li mayangtāmara. Rose na khuichuimeihaomu chang. Chithang chiya Victor ya shoulder china unglāk eina Victor na Rose li khayangtāra chithang chi chang. Ithumwui phasā hi, Jishuna cross li chikatmihaokida, Varivarali chikathaokida, Varivarana apriya khamathā shong sem chi chithang chi kashunglāk eina samphangra kaji. Manglā, ithumwui manglā hila, chithang chi Jishu Khristana Varivarali mihaokida, ithum Varivarawui ngalem chili ithum samphangra. Mai ithum kaikha shitkasang thukmei, kaikha phingpaimei. Kha Varivarawui sokhamili ya jikahaibing chi, ithum mashoila Jishu Khristana mikahai chi, ithum chili kasamphangluira. Ithum mikumo hi athum kathembingna hāngda kathili khangachee maningmana ji. Kha ithum kathāda ringda leikhala kajili khangacheena ji. Arui ringda khalei hili ithumna kashunglāk eina ringhaiakha kathi chi mangacheelākmana ji. Kha arui ringda khalei ithumna makashungda ringda leiakha kathi chili ngachee ji. Jishu Khristava ringda leilaga kashunglāk eina ringhaokida awui manglā phasā chi Varivarali langsolāk eina khamina. Awui phasā chila Romewui sorkarna tekkhavai sāi. Kha matekrarmana. Jishu Khristana awui phasāla manglāla control sāshonna. Awui manglā zatrura kajila ana awui atam eina zata. Romewui sorkarna zatlu kaji atamli mazatmana. Kha ana atam rāhaira, kuphaira, nawui pāngli horsanghaoki kaji. Awui manglā kathuila ana kapangkhui. Khare zingkum 7, 8 mamangli kathembingna mari hi kathāda sinā onngasaksi khala kaji hi tamkachithei lei. Chikathāli alchemy hoi, yang alchemy. Mari hi sinā onngasak. Kha khipākhala mari hi sinā maonngasakrarmana. Kha ithumwui mirinliya, ithumwui phasā mirin, kachot mirin hi, kaphā sinā onngasak mirin hi akha lei, Jishu Khrista. Ana krush chili kālaga ashāvāli nawui phasā manglā hi chigatkahai atam tharan chili, ithumwui tekkapai, vānkapai, makakashunga phasā manglā hi sinā onkahaina. Chieina Good Friday hi ithum ringphāmeithui kajiya zimikshona. Church wui khararchan athishurda Good Friday thang service rākazangbing hi sokhami ngasāi da hānga. Chieina arui ngashunli rāzangkahaiya, Good Friday service rāzangkahaiya, nathumwui vang Varivarana sokhami ngasāranu. Kala ringphālāk eina shim hanunglu, kajipava Jishu Khristana krush li awui manglā chili ngasoda nawui manglā phasāla Varivarali chigathaira, kala Varivarana langsolāk eina khuihaira. Aja zimiksho hi ithum ringphākhangayiya, kumhai sākhangayiya zimikshona. Shim unglaga mathānlu, rāru mathānlu. Kajipava kathumthang khi shokra chila theihaolu, mathānlu. Shim unglaga hanshai pāla shailu. Aja zimiksho hiya nawui manglā Varivarali chigatlaga Varivarana ningyāng unglāk eina khuikahaiya zimikshona. Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen. Shipaibingna kachuilaga, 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 shipaibingna kachuilaga, Calvary li vāshung. O Calvary kaphung, tekhamateiya kaphung, horcham rihā